yn yr olygfa gyntaf yma, ti'n teimlo, o, oh, hang on, o, oh, mae rhaid i fi newid yng nghorff rhyw ffordd i feddwl am hon. Yeah. Wyt ti mewn corff arall. Yeah. A o'n i'n credu gei di hwnna tipyn. A fydda mm. fydden ni'n dymuno diweddaru hwnna allan. Ond fi'n credu, ti'n mae eisiau ni fod yn glir beth ni'n neud nawr. A i fi, wy'n credu taw mynd am y diweddaru yn ogystal â'r, â'r cyfieithu, cyfieithu ieithyddol, tra'n cadw'n sensitif a gan dreial cadw rhinwedd Shakespeare gymaint ag allwn ni. A, a mater o farn yw hwnna. A fydde bobl eraill, fydde cyfieithydd arall yn... yn, yn, yn Mae'n cam arall yn y Bydde, bydde. Maen nhw wedi gofyn i fi draddodi darlith am gyfieithu. Chi'n gwybod am hyn? Pwy sydd wedi gofyn ti? O, Cymdeithas y Cyfieithwyr. Maen nhw moyn neud ddarlith yn Theatr y Maes. A gofyn am, am y broses o'r, or cyfieithu yma. So dyna pam wi'n cael... Wel, fi wedi dweud ie eto, ond... Ti'n gweithio lan iddo fe? Wel, ie, ie. Pa ddiwrnod wyt ti'n gwybod? O, dim syniad. Ond i chi gael gwybod bod fi wedi cael cais i wneud hwnna. Ie, grêt i chi. Paid â gweithio fi galed. Wel, dyna'r Jyst peth. nad nodiadau Fi'n wyt ti ddim. treial pido lladd yn hunan. Na. Ond mae, fe allai, allai weld, o ran y ddrama, fydde fe'n beth da iawn i wneud. Bydde fe'n grêt. Bydde, bydde'n rhoi cyhoeddusrwydd a Ie. fyse fe'n Dewch yn magu'r llu. magu'r yr, y diddordeb yn y peth. Ie. Yn hollol. Ti'n gwbod, ble mae'n mynd i godi mwy o gwestiwn yw o'r byd tu allan yr ynys. Ti'n gwbod, falle, wrth gwrs, fel o ti'n gweud y Caliban, ffindo ni dasg arall eto gyda'r rhegfeydd e, a quality y rhegfeydd 'na. Ti'n gwbod, falle bod y quality 'na yn mynd i fod yn rhywbeth mwy llythrennol o'r cyfnod sydd yn lliwgar yn y Gymraeg, a bod angen i'r bws yn weud coc oen. Achos bod nhw'n dod o'r tu fas Maen nhw mewn i'r peryg, ynys. ydyn. Ti'n gwbod, so mae e'n benderfyniad, ie. Mae coc oen yn wrong, actually. O'n i'n o'n i'n ymwybodol bod hwnna'n wrong. Achos mae fe'n rhy... Hynny yw, se, pan i chi... Mae ngŵr i wedi rhegi 'da fi lot pan o'n i'n yn hwylio, a pan ych chi mewn sefyllfa beryg, oes neb yn meddwl am gocs oen. Chi'n meddwl am pethau chwath. Ie, ti'n iawn. Ti'n cofio rhywbeth rhyw air te? Wel, yn Saesneg oedd e, so, ti'n gwybod. A o'n i'n rhegi nôl, allai Fucking weud wrth chi. consulship. Ie, ie. Fuck's sake, ti'n gwybod, mae yn y rhythm yn dweud. So mae coc oen,